Nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube. Koj tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo txwv tsis pub koj los mloog kuv tshooj ntawm no. Kuv txoj kwv huam los yog txoj neej neeg ntawm no kuj yog tau los ntawm ib tug viv ncaus. Nws kuj tau muab nws tus kheej tham kiag rau kuv yam li tsis txaj muag hlo. Nkawd ib niam txiv nkawd sib yuav tau, nkawd kuj sib sib hlub tas zog. Hais txog leej sib hlub saum txaj saum chaw xwb ces nkawd sib hlub tshaj plaws li. Nkawd sib sib hlub heev, nruab hnub nruab nrig los yeej, tus txiv yeej muab nws noj mis ntxij ntxij ntxej ntxej ho sib ntxais nplij nplij npluaj npluaj ntawm tej txaj xwb. Tus txiv mus ua hauj lwm los txog ntua xwb ces nkawd yeej sib hlub sib npuav sib yaim xwb. Vim hais tias nws yog ib tug poj niam uas muaj muaj kua heev li. Nws tus kheej tau tham kiag rau kuv hais tias nws tus kheej mas xav xav nrog txiv neej pw tas li xwb. Nws tus txiv yeej nrug tsis tau nws hlo li, vim nws yog ib tug neeg muaj muaj kua tas zog. Nws ces nws tus txiv mus ua hauj lwm li ob hnub xwb ces nws yeej nyob tsis taus li lawm. Thiab tsis tag li ntawd, nws niam kuj tau yuav ib co tshuaj tuaj rau nws noj tas li khoo kom hais tias tus txiv los txog mas thiaj li tau. Vim tias nws yog ib tug neeg os, yog ib tug poj niam muaj kua heev dhau lawm ces cov kua ntawd tom tom tas zog no na nws hais. Cov kua ntawd tom tom tas zog ces nws yeej nyob tsis taus li, ces nws yeej nrug tsis tau nws tus txiv li. Nkawd kuj sib sib hlub los mus tau peb plaub lub xyoos, tab sis nkawd kuj tsis muaj me nyuam hlo li. Nkawd ces nws tus txiv ces mus hauj lwm los txog ntua ces yeej muab nws qhau ntiag ntawm tej txaj, nkawd mas yeej tsis muaj xis yawg li no. Niam pog los tsis nyob li, niam pog niaj hnub mus ua lag ua luam xwb ces nkawd ces tau sib daj sib deev los yog sib ua ywj siab nkaus xwb. Ces nruab hnub nruab nrig los nkawd yeej sib yaim nplij nploj ho nkawd ces yeej tsis paub txaj muag li. Tej thaum muaj neeg tuaj tsham nkawd los tuaj txog ces nkawd yeej sib yaim cuag dab tsi, lawv pom ces lawv mus tom ntej ces lawv hnoos hnoos ces nkawd paub ces nkawd mam tsum xwb. Vim hais tias kuv tus viv ncaus ntawm no, nws yog ib tug poj niam uas muaj muaj kua heev ces nws nrug tsis tau txiv neej li. Ib hmo no mas nws hais tias tsis tau kiag yuav tsum tau yog tsib zaug. Tsib zaug xwb los yeej tseem tsis tau txaus siab tsis tau txuas yees hlo li. Vim hais tias nws muaj cov kua ntawd tom tom txob txob kawg nkaus li ces nws yeej nyob tsis taus li no. Tab sis nkawd kuj sib yuav los tau peb lub xyoos, ces nkawd kuj ua neej xws li luag tej lawm. Ces thaum no nkawd ces nkawd tsis ua zoo sib hais ces nkawd lub neej kuj tau piam tau puas ntsoog tag. Ces ib qho los ntshe tus txiv ua tsis tau li nws lub siab xav lub siab ntshaw thiab. Nws tus txiv niaj hnub mus haus dej haus cawv xwb ces ntshe nws yog ib tug neeg muaj muaj kua ib yam nws hais ces ntshe nws tsis tau tus txiv neej los nrog nws pw es los deev nws es muab cov kua ntawd tso rau nws. Nws yeej hais kiag hais tias yog tsis tau tus txiv neej ntawd cov kua coj los txua rau nws ces nws cov pob ntawd yeej tsis pawv li no, ces txob txob ho yeej nyob tsis taus li. Thaum no nkawd lub neej thiaj puas tag, nkawd thiaj li tsis nyob ua ke lawm. Thaum kuv tus viv ncaus ntawm no nws tseem ua phooj ywg zoo nrog kuv ces nws yeej tham txhij tham txhua. Kuv los kuj tsis yog hom poj niam zoo li ntawd thiab, ces kuv kuj tsis paub thiab, yus yog hom poj niam tham mab nras xwb ces yus kuj tsis paub. Tab sis kuv tus viv ncaus ntawm no nws kuj tau hais tias nws yog ib tug neeg uas muaj kua heev thiab nrug tsis tau txiv neej li. Tab sis raws li yus ntsia ntawd ces nws yeej nrug tsis tau nws tus txiv tiag tiag li. Nws tus txiv nrug kiag mus li ib ob hnub xwb ces nws yeej nyob tsis taus li lawm, nws yeej nyob tsis taus li, ho nws yeej hu tso tseg nws tus txiv kom nws tus txiv los xwb. Tej lub sij hawm uas yus pais hauj lwm, yus pais txog pem nkawd, ces nkawd yeej sib npuav sib yaim nplij nploj rau yus pom li, ua rau yus txaj muag kawg nkaus li. Nws tus txiv los kuj yog ib tug txiv uas nyiam nyiam sib daj sib deev saum txaj saum chaw li ntawd thiab yog ib tug neeg uas nyiam nyiam kev sib hlub saum txaj saum chaw thiab. Ces nws tus txiv los lub sij hawm uas nws tseem coj khaub ncaws no los nws tus txiv yeej tsis qias neeg nws li, nws tus txiv yeej xuas nplaig yaim tsuag tsuag nws tej ntawd xwb, mas ua rau nws mas xaj cai tshaj plaws li. Thaum nkawd sib nrauj sib tso tag lawm ces kuv tus viv ncaus ntawm no los nws kuj tsis tau muaj neej thiab, ho nws tus txij nkawm los kuj tsis tau thiab. Tab sis peb ua neej nyob, koj ho muab sib hlub dhau heev lawm, txog thaum koj tus txij nkawm nws ho ua tsis tau lawm, ces thaum ntawd koj yuav ntxeev siab rau nws, koj yuav muab nws tso cia, koj yuav mus noj sab nraud. Peb ua niam txiv nyob tsis txhob ua li tej khub ntawm no na. Thaum koj ho muab sib hlub txhua hnub txhua hmo, ces thaum koj tus txij nkawm ua tsis tau li ntawd lawm, ces thaum no koj yuav mus deev hluas nraug los sis tias koj yuav mus deev hluas nkauj. Koj yuav mus nrhiav kom tau tus ua zoo li qhov qub thaum koj tus txiv ua rau koj ntawd. Vim hais tias koj yog ib tug neeg laus lawm, ces koj yuav ua tsis tau li thaum koj tseem hluas. Thaum koj hluas ntawd mas koj tseem muaj zog, tab sis koj laus ces koj lub zog nws tsis tuaj heev lawm, ces koj tus noov los nws yuav tsis muaj zog lawm, ces koj tus poj niam nws yuav mus nrhiav noj sab nraud. Peb ua neeg nyob, lawv twb yeej hais tias yog thaum koj muab nws sib ua txhua hnub txhua hmo, thaum muaj yees poj niam mas yog hais tias poj niam muaj yees lawm, poj niam tseem muaj yees tshaj txiv neej no nawb. Tab sis yog koj tus poj niam nws tseem tsis tau paub txog txoj kev sib daj sib deev saum txaj saum chaw, es ua txhua tsav txhua yam es nws tseem nyob pom kab tib xwb no ces koj tsis txhob muab qhia kom nws txawj tshaj txhua tus na. Yog thaum nws txawj txhua thaj lawm, thaum ntawd koj ua tsis tau li ntawd ces koj tus poj niam yuav mus nrhiav dua tus tshiab. Ho thaum koj tus txiv nws tsis txawj, koj ho muab nws qhia txawj lawm los yog koj tsis ua tej thaj ntawd, koj tsis yaim rau nws, koj tsis npuav rau nws, ces nws yuav mus nrhiav ib tug uas kom nws nyiam nyiam yaim thiab nyiam nyiam npuav los mus npuav rau nws lawm, ces thaum no nws yuav tsis hlub koj thiab thaum no koj lub neej nws yuav tsis zoo lawm nawb mog. Es yog hais tias koj tseem yog ib tug neeg, koj tseem yog ib tug txiv tsev los sis hais tias yog ib tug niam tsev uas tseem tsis tau paub txog ntau thaj los yog hais tias txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw no ces kav liam tsis txhob mus xyaum tsis txhob mus kawm. Yog hais tias tej tug nws mus xyaum mus kawm txawj ces yog nws tus txiv los yog nws tus txij nkawm tsis ua rau nws ces lub neej yuav puas yuav liam mus nawb, vim hais tias ua tsis tau raws li nws lub siab xav nws lub siab ntshaw ces nws yuav mus nrhiav ib tug kom ua tau li nws lub siab xav lub siab ntshaw. Ces thaum no koj lub neej yuav puas yuav ntsoog mus. Yog cov muaj tub muaj ki los yuav tseg tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, ho cov tsis tau muaj mas kuj tsis npaum cas na. Ho cov muaj ib ob tug los yog hais tias plaub tsib tug me nyuam nce mus lawm ces yuav cia tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ces yuav tu siab, yuav tsis muaj leej twg nrog hlub. Thaum no txiv tau niam los me nyuam yuav tsis tau nyiam, me nyuam tau niam los txiv yuav tsis tau nyiam. Txog ntawm no ces kuv kuj muab hais coj los tso tseg txij li no xwb nawb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv dab tsi los kom yog dab tsi. Thov kom koj khub txij nkawm sib sib hlub mus lawm yav tom ntej, es peb mam sib ntsib dua lwm daim khiv nawb. Es ua tsaug es sawv daws nyob zoo.